اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى، به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى، به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. فصل في أوجه الإحرام بالحج والعمرة. Хьаьж дехкарна, иштта Ӏумрат дехкарна некъаш ала мегар ду, кепаш ала мегар ду. ТӀаккха оьрсийн маттахь аьлча, формаш юьйцу хӀара. Хьаьж дехкарний, Ӏумрат дехкарний кеп ю, и кепаш юьйцу вай хӀинца. ويجوز أن يحرم, ихьрам дехка мегар ду, مفردا, муфрид волуш. Муфрид бохург ду, цкъа дуьххьара хьаьж дина, юха цул тӀаьхьа Ӏумрат дийр долуш, иштта ихьрам дехка мегар ду, иза хьалхара кеп ю. أو متمتعا, я мутаматтиӀ волуша ихьрам дехка мегар ду. И бохург ду, цкъа дуьххьара Ӏумрат дина, цул тӀаьхьа хьаьж дийр долуша, иштта ихьрам дехка мегар ду. ХӀара шолгӀа кеп ю. أو قارنا, я къарин волуша ихьрам дехка мегар ду. И бохург ду, Ӏумрат а, хьаьж а шиъ цхьаьна дийр долуша, иштта ихьрам дехка мегар ду. أو مطلقا, я мутлакъна, хецна ихьрам дехка мегар ду цо. И бохург ду, просто так ихьрам доьхку цо. Ихьрам дан ниет дан, ихьрам дӀадоьхку цо, тӀаккха билгал ца еш, вай ягарйина кепаш юй, оцу кепашаха цхьа а кеп билгал ца еш, ихьрам дан ниет дан, ихьрам доьхку цо. Цул тӀаьхьа ويصرفه إلى ما شاء, цул тӀаьхьа ша дихкина долуш ихьрам дуй, и ихьрам, и ниет цо хьур ду шена лууче. Оцу кхаа кепаха, вай хьахийна кхо кеп ю, оцу кхаа кепаха муьлххачун тӀе хьур ду цо иза. Шена лаахь цкъа хьаьж дина, юха Ӏумрат дийр ду цо, я шена лаахь Ӏумрат дина, я хьаьж дийр ду цо, я хьаьж, Ӏумрат шиъ цхьаьна дийр ду цо. ТӀаккха хӀинца вай хӀун дуьйцур ду? Оцу вай йийцина кепаш юй, оцу кепашаха уггаре волахьиг а, уггаре езаниг а хьалха-хьалха йоккхуша, цул тӀаьхьа хьалха йоккху. وأفضلها, оцу вай йийцина йолчу кепашаха уггаре волахьиг а, уггаре дезаниг хӀун ду аьлча, الإفراد, цкъа дуьххьара хьаьж дина, цул тӀаьхьа Ӏумрат дар, иза уггаре волахь дерг ду, уггаре дезаниг ду. Цул тӀаьхьа والتمتع, тӀаккха Ӏумрат дина, цул тӀаьхьа хьаьж дар, иза шозлагӀа меттехь ду. Цул тӀаьхьа فالقران, къиран ду. Иза, вай ма-аллара, Ӏумрат а, хьаьж а шиъ цхьаьна дан аьлла ниет дина, иштта дар, иза кхозлагӀа меттехь ду. Уггар волахь дерг хьаьж дина, кху ма-аллара, хьаьж дина, юха Ӏумрат дар ду, шозлагӀниг Ӏумрат дина, юха хьаьж дар ду, кхозлагӀниг Ӏумрат, хьаьж шиъ, тӀаккха цхьаьна дан аьлла ниет дина, иштта дар ду. Цул тӀаьхьа ويجب, ваджиб ду, على المتمتع, мутаматтиӀ вуй, цкъа дуьххьара Ӏумрат дина, юха хьаьж деш волу стаг вуй, оцу стагана а ваджиб ду, ومثله قارن دم. Иштта къарин вуй, хьаьж, Ӏумрат шиъ цхьаьна дан аьлла ниет дина волу стаг вуй, оцунна ваджиб ду دم, гӀурбан урс хьакхар. Хьовса кху боху. Ӏумрат хьалха дина, юха хьаьж деш волу стагана а, я хьаьж, Ӏумрат шиъ цхьаьна деш волу стагана ваджиб ду гӀурбан урс хьакхар. ومثلهما, оцу шиннах а тера ву боху, оцу мутаматтиӀ вуй цунах а, иштта къаринах тера ву боху, في وجوب الدم, тӀаккха гӀурбан урс хьакхарехь, من ترك واجبا من الواجبات. ТӀаккха хьаьж дуй, оцу хьаьжана ваджибашха цхьа муьлхха а цхьа ваджиб дитина волу стаг вуй, оцу стагана тӀехь ду, ваджиб ду иштта гӀурбанна, тӀаккха урс хьакхар. Хьовса кху боху. И мутаматтиӀ вуй, Ӏумрат хьалха дина, цул тӀаьхьа хьаьж деш волчунах тера ву боху. ТӀаккха хьаьж, Ӏумрат шиъ цхьаьна дан аьлла ниет динчунах тера ву боху. Мича хӀуманах тера ву? ГӀурбан урс хьакхарехь тера ву-кх. Мила ву тера верг? ТӀаккха хьаьж дуй, оцу хьаьжин ваджибашха муьлхха цхьа ваджиб дитина волуш стаг ву-кх иза. Масалан, ворхӀ тӀулг кхосса безашехь, масалан, биъ тӀулг кхоьссина цо, я пхи тӀулг кхоьссина цо, тӀаккха ваджиб юкъа ма далий цуьнан. Я, масалан, хьаьж долчунна дан мегаш долуш долу, ларвала везаш долу муьлхха цхьа къа даьлла цуьнгара, тӀаккха а цунна гӀурба дар ваджиб ду. Цул тӀаьхьа, فإن عجز عن الدم, оцу гӀурбан урс хьакхарх гӀорасиз мила валахь, и бохург ду, урс хьакха ницкъ ца кхочург вуй, даьхнина цо лиза, я муьлххачу кепара, муьлхха бахьана хӀоьттина, гӀурбана урс хьакха таро йоцу стаг вуй, оцу стагана хӀун дан деза аьлча, فصيام 10 أيام, тӀаккха 10 дийнахь а марханаш кхобур ду цо. ГӀурба де аьтту боцу стаг вуй, оцу стага 10 дийнахь марханаш кхобур ду, ثلاثة, оцу 10 мархах кхо марха في الحج, хьаьжцӀахь кхобур ду цо. Оцу 10 марха дуй, оцу 10 мархах тӀаккха кхо марха хьаьжцӀахь кхобур ду цо, وسبعة إذا رجع إلى أهله, дисина долуш долу ворхӀ марха шен цӀа веача, шен хӀусаме веача, шен цӀахь кхобур ду цо. ТӀаккха хӀокху декъангахьа вай хьаьж, Ӏумрат дарна кепаш ю, уьш, некъаш дуй, уьш а билгалди вай, тӀаккха царна тӀехь долу ваджиб долу хӀуманаш билгалди вай. Цул тӀаьхьа догӀуш керла дакъа ду: فصل في من جاوز الميقات مريدا النسك. Хьовса кху хӀун боху. ХӀун дакъа ду: في من جاوز الميقات, микъоти, вай дӀаяханчу дарсангахьа билгалйина микъот бохуш меттиг. Хьаьж, Ӏумрат деш волу стагана, тӀаккха шен хьаьж, Ӏумратана ихьрам дӀадаьхка билгал меттигаш ю, цунах микъот олу. Оцу микъотана тӀехваьлларг мила валахь, مريدا النسك, тӀаккха хьаьж, Ӏумрат дан лууш волуш тӀехваьлларг вуй, тӀаккха цо бан безаш болу белхаш буьйцуш дакъа ду хӀара. Кхузахьа нусук аларца кху юкъе хьаьж догӀу, иштта Ӏумрат юкъа догӀу. Цул тӀаьхьа: ومن جاوز الميقات, вай йийцина йолуш йолу и билгалъяьхна меттигаш ю, хьаьж, Ӏумрат доьхкуш билгалъяьхна меттигаш ю, царна тӀехваьлларг мила валахь, хьовса кху боху. ومن جاوز аларца кхузахьа лууш хӀун ду, بغير إحرام, ихьрам дихкина а воцуш, оцу микъотана тӀехваьлларг мила валахь, مريدا للنسك, хьаьж я Ӏумрат дан лууш волуш тӀехваьлла иза, тӀаккха إثم, тӀаккха أثم, къа летина цо шен. Къа летта цуьнан, لزمه العود, тӀаккха юхаверзар ваджиб ду цуьнан. Нагахь санна, оцу микъоти вай йийцина йолуш, оцу микъотана тӀехваьллахьа, къа летина цо шен, юхаверзар ваджиб ду цуьнан оцу микъоти. فإن لم يعد قبل تلبسه بنسك. Хьаьжий, Ӏумратан белхашна ша чуволале, оцу микъоте юха ца верзахьа, хьовса кху боху, فإن لم يعد, юха ца верзахьа, قبل تلبسه بنسك. Хьаьж деш валахь я Ӏумрат деш валахьа, ша деш долчу хӀуманна оцу Ӏибадатан чуволале юха ца верзахьа, أثم, къа летина цо шен, ولزمه دم, иштта гӀурбан урс хьакхар ваджиб ду цуьнан. УьстагӀан хуьлу иза, я эмкалан урс хьакхар хуьлу иза, башхалла яц, гӀурбан урс хьакхар ваджиб ду цуьнан. ТӀаккха, масалан, кхузахьа, цу микъотана тӀехваьлла, юхаверза аьтто боцуш висина стаг вуй, цу масал муха ду? Масалан, микъотана тӀехваьлла иза, Ӏумрат, хьаьж дан лууш волуш. Масалан, юха ца верзина иза. Юха ца верзар бахьана, масалан, хан ца тоар бахьана хила там бу, я микъотана тӀехваьллачул тӀаьхьа юха микъоте хьаван болуш болу некъ буй, и некъ маьрша ца хила там бу цуьнан, я тӀаккха цуьнан зене болуш болу некъ хила там бу цуьнан юха йоьрзуш. Иза новкъахьа цуьнан зе дерш муьлхха цхьамма хила тарло. Иштта и бахьана далахьа, цунна тӀехь ду, ваджиб ду гӀурбан урс хьакхар. ТӀаккха хӀокху декъангахьа вай билгалди микъот бохуш меттигаш ю, вай билгалйина йолуш йолу меттигаш ю, Делан Элчано, Ӏалайхи салату вассалам, билгалйина вайна йийцина йолу меттигаш яц, оцу меттигашна тӀаккха хьаьж я Ӏумрат дан лууш волуш, тӀаккха тӀехваьллахьа, оцу стагана юхаверзар ваджиб ду хилар дийци вай, тӀаккха нагахь санна и тӀехваьлла юхаверзуш вацахьа, цуьнан гӀурбан урс хьакха дезаш хилар дийци вай. ТӀаккха кху тӀехь вай дарс дерзадо, والحمد لله رب العالمين.